Yao, ishi phangāna, oho. Awowui chikhur pam hili nganinglaga, o ishāmei ithumna kuimashun zanglaga seihā sāda lei. Kharinga Varena ming singlaga seihā kasāna. Proho mingna mashimānpem teichingla. Amen. Amen. Ara ojā ini khani hi 1955 li ngasophok kahaina. Chieina ana MP kālaga 1957 li kālaga 58 li ali accident shokta iwui shimli kakazā hi kachāng kazā thinghai. Chi kuphailaga ini khani sākathei zangra da zang atam chili hiwui kaphung ngalem hiwui luiwuk hili zatda leilaga ana khararchan akha hānga, awui mangshong. Iwui mangshong khikhala khongde, iwui sākatheili, iwui jeep akha sākathei thausoklaga kaphungwui ngalem hili shokhai haowa. Khamasaina, khikhala mazangmana, khi kakhalat sāni khala da ana hānga. Chieina yoda ojā khiwui kakhalat khala zong, da ini chithāda machuk haowa. Kha 1971, a thiuki chili ana Dimapurli ili hoshok rāsai. Zanglu da, i kazang atamli ana hānga, a chotlāk haira. Chieina ana hānga, khongde, ina, iwui angun hi, sāpaiakha mapaowui kaphung chuimeikap kajili chi zanra kaji i seihā sāi. Ina chi seihā sālaga Varivarana chi mamayāmana. Chieina ina seihā sālaga, ara naramwui, kula kaphung ko hili, chizan khavai hi ili ning hi khamayā mihaira. Kha na miru kha mamiru khala, ngalei hi, chieina sāpaiakha hi, nana milaga iwui angun hi, naramwui kula kaphung chili i chizan haoki da hānga. Chi atamli ina hānga, ojā, iwui khami makhami chi theilu. Kha nawui shimkhur lei, nawui ramnao lei. Asāmana thihaora. Kha nawui naona, nawui ramna, nawui shimkhurna mayārala? Chi masākapai otna, da ina hānga. Chi atamli ana hānga, khi kachi masākapaina, kathi angunli bichar sāki kaji kala chili athumna complain sā chi sākapai maningmana. Kha yanglu, nali ina hāngngai ba, chikhur hi ina chizan phapā kaji maningmakho. Mikumo hi hāngsa jiakha, asāma, khanaowa zimiksholi, zan khangazekli, hi darkar kasā leira. Iwui hi chizan kahai kankhana darkar kasā lei. Chieina, sāpaiakha, ina kapisera hili khipānakha complain masāpaimara. Chieina, nana mayā jiakha, i chili program chi thāda i semhaira, da ana hānga. Chieina ina phāya thākha ojā, kathāra, i khuli shokra, laga i business shokpamki, laga chi theinaoki da chieina tangkahaina. Chieina shoklaga ila khuli, ngayā shong chi unglaga emergency meeting shokkhuilaga, khuli kathāra khala, ishi ojā aramna, hithāda, ithumwui kula kaphung hi awui chizan khavai hi pohaira. Kala hi sāphapā kaji maningmana chi, ana seihā sālaga theikakhui chiwui athishurda. Kala hila naoda, khanao atamli ithumwui zan ngazekli kala ithumwui leiretli kankhana leisāra kaji hi chikhur hi masaklāk kaji ana hānga. Da yarui kathāra khala da, ungkhangazekli yaruina laida khi sāra khala. hāngsa jiakha ana darkar lei jiakha, yurwui vang kankhana lei jiakha, ithumna chili bera sākhavai maleimana. Chichān khalairanu kaji chi khunala mayāmihao. Chiwuivang eina ithum khunala mayāmihaida alila, chinlei mayāhaira kaji chi ithumna mayāda aja ana kula kavungli rākachān hi, kala hili rāchifu kahai hiya sāphāphā kaji maningmana da khuiya, iwui ninglila. Ali 1958 li chithei kahaina, kala ana thiuki chili kahāng chilila, kachangkhat awui seihā kasā, ana hina kaji chukkhamaja chili, khunala khipānakha bera masāla, phālāka da katongana mayākahai chi, aja a hili chichān kahai, Varivarāwui program akha, khangarān akha khalei chieina ungkasungna da iya chithāda sānkhui, kala chithāda theikhui. Ningshilāk haira. Ningshilāk haira, arui chi. Pok mihaolu. Ojāna ini hithāda hānga. Iwui angun hi Khongman kula kaphungli chichānra. Okathuili ina politics ngareolaga, iwui tui makupla, politics makupla, ipi vāhaira. Chieina, iwui angun hi eina yur ngalei sākhi sāra. Chieina naram ngaleili chichānki kaji hi, kachangkhat iwui ngaleina kaji theikhui khavai chichānhaoki kajina. Chieina thangkha mathangkha Manipur tampak hi Vareshi kasā atam rārā sārukho, iwui vision li, hakhaili leilakha, mathālāk eina Varivarāna ili chitheikahai kho. Manipur town alungli hingpit eina cross akha sunhailaga chuikā khangai chuikāda kazingram kasungkahaina. Chieina Khrista rāthang ithum chili ngasoda ringkārumra. Chieina iwui mai hi, akui hi Manipur tampak ngareilaga chichānmilu da ojāna hithāda hāngthikahaina. Chiwui athishurda chithāda chichānra da ngarānna. Kha atam chili ojāwui chikhur hi hili machichānpaimara da government na bera sāhaoda, huina chichānhaida, ana khangachā haowui chikhur thāda rukvālaga chichānlu. Kala pungsamla cement eina hailaga phit hiyākha pak hiyākha sānglu kaji amei hanli miserhaisai. Kha rākhayangbingna, o sāmathiluilākmara, mathālāk haira da kahāng eina, ana chi ninglumhaida, kasuirak eina thida khungdam tharan, lungsam chi ana cement eina mahaimithu. Chieina ana tin tata tin ana khani eina khursam sālaga sangkahaina. Kha chikhur hi kasā atamli, chiya pārhaoda masāpaimada awui angun hi khuishok kahaina. Chieina awui aruikuibing chi kachipkhui serlaga, mataida ithumna mathālāk eina alungli cement eina chānlaga, akui chi hishong ngareitālaga thāda haikahaina. Kha mathālāk eina awui kaphaning tongda ngareilaga sākhami chiya atam china makazā athishurda masāmithumana. Naolāk eina amei Sangreihanna rāsemkhamina. Kha chithang chi kachichān chi arui atam hili huimeini kahi tharan hi khala. Imphal eina ithumva chichān, iram Khomanli chikhur chuihailu da paomihaida, chuihaisāra da Imphalli Sunday thang chi service khuikālaga ngailonda kasangna. Chiwui atamli sipaina machuingasakmada, iram chikhur chuiki kaji katongali school wui apam hili narhaida, machuilākla leisāhaoda, kasangbingna, Ojā Rusanglong, Ojā Yangmasolongna sipaibingli yang eina sangngararlaga, kaikhana Sinakeithei phungkaosei, chishongkā chichānsei chi. Kaikhana awunga shiwui yangkuili chichānhaosei. Athumli sipai zatkahaina akhama chichānunu chi. Kha atam chili Khoman hi khula teolāk, chamlāk eina leisāda, kenti kala yotpa katonga phungkhuilaga, sipaina narkahai pamli khuivāhaida, sunaobingna chi chuisei da, akimna hāngshokda, khangarān sāya ithum, kha chila masāpaithu. Chieina Sinakeithei phungzangra da, oko chi khāngda, gari tungli mavāsangranglakha, phungkaolu, chuipaira da hāngda chieina, katotlāk eina thāda, kachuilaga, pai kaphum thāda sākahaina, pailāk eina chikhur chi ngalungla sāhaida apam hina chuishihaida, da ojāwui kaphaninga, haowui chikhur thāda chuilu, iwui angun chi, Meitei tampakli iwui akui chi ngareitālaga, i Khrista lāthang chili athumli ngasolaga ringshokra da hāngthikahaina. Ningshinaira. Government sipaibingwui kaphaningli, ojā chi kachān khuikhaung hili, ishi underground alungwui mila ungrāsāra kajiwui eina, athumna hili chizan ngasakra kaji pao hi rida sāhaokida, athumna ngayā shong eina rāpamhaira kasāna. India government sipaibing chi. Chieina hili machizanpaimara da pera sākahaina. Kha ali kachili chizanna da hāngdo sipaibing chi atam chili? Sipaiya chili chizanlu chiva khikhamangna, kha thāda hili machizanpaimara da chikhur chi machuikhangasakna. Chieina Ojā Saichalong, Ojā Rusanglongna yang eina sangrarlaga chizanpaira kaji eina kachizannao kajina. Oh, ningshire. Malak eina kazā atam chili, awui amakha Wonaiza eina Asha Chiri, Ojā Chiri rāi. Laga Ojā Suisaili rāsamphanglaga, awui kalashida kathi kasā shokha kathāra da rākhangasakna. Atam chitharanli Ojā Suisana khi hāngkhala kaji matheimana. Kha thang ngathorkha i shang kaja, achonakha, chieina Wonaiza, awo, khi Chiri, ashi kathum pamsai. Laga ili hānga. Ira hāngkashap eina tangda hānghaira. Kha mamayālākthura, Ojā hi. Chieina sāpaiakha, iram Somdal maningakha, Sinakeithei chifungaisei, ava Hongmanli chifura jihaira. Da ira nana akha shi hānglāknasei, china final sāuki, da hānga. Iya mashālāksāmana, hithāi kajila. Chieina achonna ili hānga, apa, Ojā hi iramli chifulākra jihaira khu. Chieina Ojāna chili chifu changhaira kha, mibingna, ya, nava ningthala ninghom ngasakna da tarākhala phenra, chieina apana chu thalzā eina kha ngahānkhuilākluisei da achonna ili hānga. Chieina ina Ojāwuili kai, pepi da leilaga, Ojā da zang chieina, oh, kathā, rālu, rālu. Mathānthum eina rālu. Ede ina, Ojā, kashokla mashokranu. Kha mikumo hi mahāngkhararna, angyung makā athishurda. Kalikhada kathi kasā shokakha, nawui angun hi kathālu jikhala, da ina ngahāna. Chieina ana ili yangsāda malung mathāhaoda achot sālaga, nali chibingna singhaira. Sāting nali chibingna singhaira. Na khiwuivangna chikathā tui matuila? Chieina ina, as, Ojā, i ning sāzina. I ning sāzi kachang kathā. Ya, i ngazanlākla inawui secretary di. Akhama kathi ngun nawui khikha chili kashok tharanli, khamang tungli, athumna kathāla kathāda, khon zāhaiakha ili kali nganinglu jikhala. Ilila mashoilākla ngahānlu kho, i ngazanlāk kahai naoshinaona chila. Nawui secretary na jihaoda, kha nali khi hāngla chu da, ina rāngahānda ti. Da ili khi hānglu jida. Ili mahānglākmana da maishiri eina thāda pamlu jila. Da kahāng eina, ana, oh, ma, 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 cho, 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 cho. Hongman kala kaphungli chifulu khuchu. Hongman kala kaphung kaji chi i chithang hon shai. Mashālākrang sai. Hongman kala kaphung chieina iya tuchu kaji kathā kaphung kha chong. I Hongmanna matheirang sai. Chieina ana Hongman kala kaphungli chifulu khuchu da hāng. Chieina ina, chithāla Ojā. Da jiakha shongda, ai Hongman kala kaphung akha lei. Chili chifulu chu chieina, mina ngahānlala khi sālala, nava chili nganinglu chu, na chithāda hānglu, da hānga ji ili. Chieina na Ojā chu nana kahāng athishurda i nganingra. Da ina chithāda Ojāli ngahānkāya. Chiwui athishurda, ara thāda khunglaga, Ojāna hāngkahaiwui athishurda Ojā ithumwui leikashiya, khayāshing hi Ojā ithumwui marān, Ojā Suisali hili chizan kahaina.